De, nang·ni besa desako re·baemung, na·a indake salgini songnokchi re·angenga. Re·angmitingo, janggilchini, amuka ma·gipa, ingnok. Sawa, nang·ni segipa, banoni, norokkoni. Knasokmani, norokkoni, nang·ni segipa, amuka ma·gipa, ingnok. Janggilchipak niode nang·ni segipa norokchi wal·chi, norokni walo galatako man·aha. Namnikenma? Nang baksa apsan be·ensan, nang baksa apsan gisiksan ong·e, nangko nangni dedrangko aldugipa, untiti nangni bewalchi, norokchi re·anggipa segipako nikemung, na·simang baditasa kusi ong·gen jaksongbo. Jaksongbo! A·gilsak segipa norokchi re·angako nikemung kusi ong·gipa ma·giparang ong·ade. Ia ate mangsako ra·oba ia mokkang da·oni inon dene galanggen. A·gilsak. Segipa norokchi re·angako nikemung kusi ong·gen ne. Ong·enma? Segipa norokchi re·angako nikna na·simang kusi ong·genma ong·jawa? Na·simangni jikrang, namgijagipa bewal norokchi re·angako na·simang nikna kusi ong·genma ong·jawa? Indakode, nang·ni bichalni salo nang·ni segipa, nang·ni jikgipa norokchi re·angako na·a namnikjanode, a·gilsakko janggi tangmitingon, nang·ni namgipa bewalchi, nang·ni namgipa kamchi, nang·ni setangkona Isolni songnokona rimangna gita Isolo bi·na nanggen. Isolo bi·na nanggen. Ne, knatingbone? Uni gimin, chadamberang, na·simangde gisiko chanchinaba dongamo, chingnade mamungkoba Father skijaha ia, imo. Mingsa, Father, can I take 5 more minutes? Only for the youth. Ne? De. Mikcha ka·sagrikmitingo. Na·simangde da·ode, namen namgipa discipline ong·a ne. Ia, non dakpile sontol ong·e metrarang namen na·simang mikkangchi asongenga. Na·simangni janggilchiba namgipa sontolgipa panterang dongenga. Iamangde basagipa president ong·gen, saobarang secretary ong·gen, toromko namen dilgiparang ong·gen. Iamangde basagipa re·ange college-o abi jabi banoba poraimitingo, na·simangko watgnok, na·simang me·chikrangko watemung, badiaba gipin mamalni me·chik saksako man·jokode, uaba service gnang, apple gue bagan, rubber bagan, aro indakgipa maiba, ua jikgipa maiba service donggipa ong·jokode, ia jikgipa service ong·ode, anga asonge chana man·gen. Ha? Uni gimin, da·ode mikcha ka·sagrikmitingode, nangko ra·genba, angni toromo napgenma, angni gipin mamalni toromo napgenma, promise ka·bada node, tangka paisako man·jokode ong·aignok ia. Maia toromna torom, Jisuni toromna, Eukaristiana maia. Tangkako man·jokode uan ong·aignok, a·seng chana man·ode ong·aignok, inemung uamangde Jisuko chodeko. Aro apsaniko me·chikrangba namen donggen, toromo donggen, ICYM-o, DCYM-o donggen, namen uamangde toromo donge, an·suatanirango dakgen, dingtang dingtang songrangchi re·anggen, nama kattako aganpraken, gimikkon an·suatgen, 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 banoba poraimitingo, badiaba me·asa saksako, gipin mamalni me·asako nikemung, jangni toromode indakgipa silgipa panterang dongjachimde. Haide mandeba dakna nama sila. Aro kamba donga, service-ba man·a, sijokode bini sengnang sioba angnade chekenani dongja, bini pension man·gen, bini pension-kon chae angade bona janggi tangna man·gen. Uni gimin, ia maia Catholic toromna torom, Eukaristiana ua rotiko chae maiko daknase. Uni gimin ukon gale re·angna. Indake chadamberang gisik ra·bo, na·simangna aganenga, noktangko rikna skang na·simangko aganenga. Je a·gilsakni toromchiba na·a re·angbo, nang·ni Eukaristiani toromko na·a gale, na·a noktangko rikgenode. Eukaristiako indita bilsirang na·a chaemung na·a ia a·gilsakko wate re·ang, na·a ia chaemung na·a ia Catholic toromko wate na·a re·anggenode, nang·ni number-ko anga agane donanggen. Nang·ni number. Aganboma? Agan. Na·simang number donanggen. Donangbo. Number-ko nangama nangja? Number-ko nangama nangja? Nangamo, de nang agangen ne. Johanni nama katta odhai 6. Johanni nama katta odhai 6, pod 66, 6, 6, 6 Pope-ni number ong·ana. Gipin mamalrang Pope-ko chonnikaba, number 6, number 6, 6 man·animing. Uni gimin, ia number 6, 6-ni indake ong·a, na·simang poraigen. John chapter 6, verse 66. Iani giminan uko jarikgiparangni bang·en uko watangaha aro un baksa re·angpajaha. Jisuko watangaha, Eukaristi angni be·enko chagipa, angni an·chiko ringgipa, jringjrotna tanggen, angni be·en chongmotgipa chaani, angni an·chi chongmotgipa ringani ong·ani, Jisuni aganako knaeming, bang·a manderang Jisuko